Dla ciebie byłam tylko laleczką, którą bawiłaś się, kiedy miałaś czas. Zawsze chciałam być tak piękna jak ty. Bałam się, że nie podoba ci się to, jak wyglądam. Byłam odrażająca. Nieproporcjonalna i obła. Z wielkimi krowimi oczami. Szerokimi ustami. Bez brwi. Moje ręce były za chude, a nogi za grube. Naprawdę wydawało mi się, że jestem odpychająca. Raz powiedziałaś, powinnaś była być chłopcem. Zaśmiałam się, by udawać, że mnie to nie ruszyło. Oczywiście bardzo mnie to zabolało. Ale nie potrafiłam nic powiedzieć. Brakowało mi słów. Przejęłaś władzę nad wszystkimi słowami w domu. Teraz jestem troszkę pijana, więc jestem w stanie ci powiedzieć wszystko, co duszę w sobie od zawsze. Kochałam cię, mamo. Miałaś piękny głos. Każde twoje słowo przechodziło na wskroś przez moje małe ciało. Choć nie rozumiałam ich. Najgorsze były momenty, gdy jak byłaś zła, uśmiechałaś się. Kiedy nienawidziłaś taty, mówiłaś mój najdroższy. Kiedy byłaś mną zmęczona, mówiłaś mała, kochana córeczko. Wychowywałam się, będąc coraz to bardziej i bardziej przestraszona byciem odrzuconą. Mówiłam, co chciałaś, żebym mówiła i kopiowałam twoje gesty. Nie śmiałam być sobą, nawet kiedy byłam sama, bo nienawidziłam siebie. Nienawidziłam cię. Byłam taka pewna, że jednak się kochałyśmy. Nie potrafiłam cię nienawidzić. Więc ta nienawiść zamieniła się w niesamowity lęk. Miałam koszmary. Gryzłam paznokcie. Garściami wyrywałam sobie włosy. Chciałam płakać, ale nie potrafiłam wydobyć z siebie głosu. Próbowałam krzyczeć, ale jedyne, co udało mi się wydobyć, to ciche skomlenia. Niczym szczeniak. To przerażało mnie jeszcze bardziej. Myślałam, że tracę rozum. Czy kiedykolwiek obchodziło cię jakiekolwiek istnienie poza twoim własnym? Jesteś cholerną, uciekającą artystką. Kaleką emocjonalną. Zamykasz się na wszystkich innych i stawiasz siebie na pierwszym miejscu. Tak naprawdę brzydzisz się mnie i mojej siostry. A ty uważałeś mnie za obrzydliwą i głupią porażkę. Udało ci się skaleczyć mnie na całe życie.